Shiga hkam madat la nga ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga, 2026 ning June lai shata 12, lamu kap shata 3 ta, shata si 8 shana abu ga shiga ni hpe ngai Shadang Sumyu Htoi kaw na hti shana sa wa sa na re. June lai 5 ya shani kaw na June lai 11 ya shani du hkra, bat mi laman lu sawk la lu ai shiga ni, gasat gala shiga, Ba 11 ginra kaw gasat poi manga lang, Ba 9 Hpakan ginra kaw gasat poi masum lang, Ba 3 ginra Manmaw Hpyen Man de gasat poi lahkawng lang, Ba 7 ginra de gasat poi manga lang byin ai re lam chye lu ai. Gasat gala byin ai hpyen man shara ni de, set kawm mashin dap ni kawn shani shagu nbungli, drone, laknak kaba ni hte gap gasat ai lam dingyang galaw nga ai rai nna, bat mi laman hta sha jet nbungli 50 lang a lahta, drone bawm hte 40 lang a lahta, laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 80 lang a lahta wa shai gasat ai lam nga sai. Set kawm mashin maga de na mung lagaw lam hku htu shadut dingyang galaw nga ai re hte, ntsa hpyen hku nna nbungli, drone, laknak kaba gap gasat ai lam mung dingyang galaw nga ai majaw, lahkawng maga hpyen masa shachyat hkat nga let, gasat gala majan mung matut byin nga dingyang re lam, shawng lam shi sawk ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Min Aung Hlaing gaw Myen mung gumsan magam lung ai nhtoi 100 ya laman, Myen mungdan kata galaw na matu, magam bungli masing ni ndau da lai wa sai rai tim, lata tut hta gaw ndau laika hte nhtan shai ai hku hkrang shapraw nna, mungdan kata shani shagu nbungli hte mung shawa nga ginra ni hta bawm jahkrat gasat ai lam laja lana galaw taw nga ai re. Gasat gala majan laning mi jan nga sai masat 3 dap ba, Manmaw Hpyen Man hta ya aten du hkra set kawm mashin hte KIA pawng bawm hpyen hpung ni lapran lahkawng maga hpyen masa shachyat hkat nga dingyang re. KIA masat 11 dap ba, masat 12 dap dung, Shwe-gu ginwa kata, Lambraw Yang mare kaw June lai shata praw 7 ya jahpawt hkying 9 AM ten hta KIA pawng bawm hpyen hpung ni hte set kawm mashin dap ni gasat gala majan byin ai lam nga sai re. Hpakan ginwang, Lungsit Maw mare makau kaw, Myen hpyen set kawm mashin, Hawmalin nbungli dap kawn rawt ai jet nbungli lahkawng hte, June lai shata 9 ya shana daw, hkying 4 manit 45 aten daram hta lahkawng lang, hkying 5 manit 26 aten daram hta mung, kalang, nbungli bawm masum lang wa jahkrat gasat ai lam nga sai. Set kawm mashin hpyen hpung ni gaw Jinghpaw mung ginra shara shagu de hpyen n-gun hte rung rai ni jat bang nna, hpyen shamu shamawt ai lam hpe shani shagu ngu na galaw nga ai re. Putau ginra, Hkawng Lang Hpu ginra ni de set kawm mashin dap ni kawn hpyen n-gun hte malu masha, sanat, machyu pala ni jahting nga dingyang galaw nga ai re. Sinna ginwang ginjaw up hkang gaiwang kata nga ai Jamaw shagu hte mare ni hkan, Sinna ginwang ginjaw hkamja dap a masing hte maren, ginwang shagu na salang komiti ni woi awn ai hte, June shata kaw na June lai shata du hkra aten lai malu masha, expired date hpe hkan sawk jep ai lam galaw nga sai. Marang ladu lai htu sawng ai majaw, Satung hte Kambaidi ginra hpe matut tawn ai, Lajawng mare garai n du shi ai shara hta, hkrun lam hkawm lam maw kaba June lai praw 7 ya jahpawt hkying 7 ten gyi ru hten mat ai lam nga sai. Myitkyina Mandalay hkrun lam lapran set kawm mashin hte KIA pawng bawm hpyen hpung ni gasat gala shaja hkat wa ai hte hkrun lam mayak ni a majaw, hkrun lam hkawm mung shawa ni hkrun lam ntsa chyat rawng nga ai re. Set kawm mashin hpyen hpung ni gaw Jinghpaw mung ginra shara shagu de hpyen n-gun hte rung rai ni jat bang nna, hpyen shamu shamawt ai lam hpe shani shagu ngu na galaw nga ai re. Dingda ginwang ginjaw laksan Namhpak Ka mare up hkang rung kata na, Namhpak Ka mare daw lawk shagu hta lam hka hkawng hte maza hta san seng lam galaw nga ai re hpe chye lu ai. Marang htu sawng ai majaw lam ni hten za mat, hka hkawng kata maza pat mat ai rai nna, ya na zawn bai gram galaw ra mat ai re. Ya na zawn lam hka hkawng hte maza hta san seng lam galaw ai hpe, June lai shata 10, 11 lahkawng ya tup, laksan Namhpak Ka mare, up hkang rung kawn woi awn let, mare lawk shagu na komiti ni hte mare masha ni yawng shang lawm galaw ai re hpe, shi sawk Pum Sum Shi shiga jaw da ai re. KIA masat 11 dap ba, masat 12 dap dung, Shwe-gu ginra, Kai Ywa mare hte Ngabat Ji mare lapran gaw June lai shata 11 ya jahpawt daw, hkying 4 manit 5 AM kaw nna, hkying 6 manit 40 AM ten du hkra, KIA pawng bawm hpyen hpung ni hte set kawm mashin dap ni gasat gala majan byin ai lam na chye lu ai re. Set kawm mashin dap Hkalaya 56, Hkamaya 602 hte, Tatma 808 kata na, Hkamaya 378, 416, pawng bawm hpyen hpung ni gaw, Ngabat Ji mare kaw nna KBDF, ginra makawp hpung ni shara la nga ai, Kai Ywa mare makau de, htu shadut lung wa ai kawn gasat gala byin ai lam matut sagawn chye lu ai re. Shana de hkying 1 PM ten hta mung, Nga-u mare kaw na, set kawm mashin dap hpyen n-gun 45 ram gaw, Tasi Nyawng Kung mare lam, Numshe makau grup yin de htu lung wa ai majaw, KIA pawng pawng hpyen hpung ni hte matut manoi gasat gala majan byin nga ai lam, shawng lam lit nga salang ni shana wa ai re. Shwegu ginra kata de KIA pawng pawng hpyen hpung ni hte Sit Kaw Mashin hpyen hpung ni shani shagu laknak kaji kaba, drone ni hte gasat gala byin ai re hte, Sit Kaw Mashin dap kawn nbung ni hte gap gasat ai lam mung, ading ding galaw nga ai lam, nmau shi shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam maja nga myit ga.